Аммаҕа доҕордоһуу спорт комплекска хапсаҕайга спорт маастара, футболга республикаҕа хас да төгүллээх чемпиона Василий Филиппов кэриэһигэр мини-футболга уонна хапсаҕайга республикатааҕы аһаҕас турнир буолан ааста. Төрдүс төгүлүн буолар турнирга аҕыс хамаанда кэлэн мини-футбол көрүҥэр уонна 10 мадьыны хапсаҕайга күөн көрүстүлэр. Амма биир киэн туттар дэгиттэр талааннаах уола Василий Филиппов оҕо сааһыттан спордунан сөбүлээн дьарыктанара. Оскуолатааҕы сылларыгар Николай Захаров Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар тустуунан, хапсаҕайынан дьарыктанан чаҕылхай кыайыылары ситиспитэ. Кэнники сылларга футболунан үлүһүйэн республика хас да төгүллээх чемпионун аатын сүкпүтэ. Василий спорт үрдүк чыпчаалларын дабайар баҕа санаалааҕа. 92 сыллаахха кини Николай Михайлович Давыдов бирииһигэр уонна Сергей Лефу бириистэригэр абсолютный чемпион буолан хапсаҕай хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастарын толорбута. Бу күннэргэ Доҕордоһуу спорт комплекска хапсаҕайга спорт маастара, футболга республика хас да төгүллээх чемпиона Василий Филиппов кэриэһигэр мини-футболга уонна хапсаҕайга төрдүс төгүлүн ыытыллар республикатааҕы аһаҕас турнир буолан ааста. Таһыма үрдээн иһэр бу көрөкү курдук командалар футболга куоракка уже лигаҕа оонньуур оҕолор уолаттар. Күрэхтэһиигэ аҕыс хамаанда мини-футболга итиэннэ 10 эрчимнээх мадьыны күөн көрүстүлэр, аат-суол былдьастылар. Мен бу күрэхтэһиигэ бэйэм лично уже төрдүс сылбын кыттабын. Атын-атын хамаандаттан. Эдэргэ ол үстэ кыттыбыттан үстэ чемпион буолбутум. Уонна бу төрдүс минуттан миэхэ дэх болар еще тэҥҥэ барта Тынааһыннаах кирсиилэр кэннилэриттэн футболга маҥнайгы миэстэни Дьокуускай куораттан Барс хамаанда ылла. Онтон хапсаҕайга абсолютнай чемпионатын Нам улууһун эрчимнээх мадьыныта Игорь Сафронеев ылан пьедестал үрдүк үктэлигэр таҕыста. Ол курдук турнир кыайыылаахтарыгар Филипповтар дьиэ кэргэн өйдөбүнньүк бэлэхтэри, доҕотторо анал бириистэри туттардылар. Михаил Устинов, Тамара Бочугурова, Михаил Умшанов, Саха телевидениета, Амма.